Same, na ika46 ni Same, na tikina e 1, ka vaqo na kena rorogo. A noda idrodro kei na noda kaukauwa na Kalou, sa dau voleka sara me vukei keda ni da sa rarawa. Siga Tabu marautaki, Siga Tabu vinaka, happy Sabbath vei kemuni kece sara na luve ni Kalou o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Sa rui talei na nona loloma ni Kalou ni rawa ni da mai sota tale ena vatavata qo. Na yakavi nikua, au na via veikidavaki taumada vua na nona, na italai ni Kalou, na italatala Etonia Temo, vata kei na radini talatala, Mrs Temo, rau qarava tiko na soqosoqo lotu vakaviti e Okaladi, ni drau bula vinaka. Bula vinaka radini, bula vinaka talatala. Keimami sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni soli tiko vei kemudrau na bula vinaka, soli tiko vinaka vei kemudrau na bulabula vinaka, na vakacegu. Rawa ni drau tiko tale e dua tale na yakavi nikua. Keimami raica, so vei keimami dau yali so na bogi, o kemudrau drau sega ni yali. Sa rui vinaka na loloma ni Kalou ena nomudrau bula. Drau sa Siga Tabu vinaka vei kemudrau, drau bula vinaka. Au na via vakatea na karua ni veikidavaki ki vua na noda italai, na nona talai na Kalou. Vei kemuni qasenivuli Navi, Mr Navi Talai Ligai Tamana, ni sa bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa tale ena yakavi nikua. Keimami sa raica na igu kei na yalomatua sa solia tiko na Kalou vei kemuni, sa dau veivakauqeti tale tiko ga vei keimami. Keimami sa vakavinavinaka ni soli tale e dua na gauna mo ni mai tiko vata kei keimami na yakavi vinaka nikua. Keimami sa dau masulaka tiko na nomuni matavuvale kei na nomuni bula me na vakalougatataka tiko na Kalou mo ni na tosoya tiko ga na cakacaka vinaka ni sa vakayacora tiko, ka keimami sa vakanuinui ni na dua tale na itukutuku veivakauqeti vei keimami, me keimami vakarautaka tiko kina neimami bula, ni keimami waraka tiko na lewa, na nona waraki tiko na nona lesu tale mai na Turaga. Ena yakavi nikua. Na ika tarava, vei kemuni kece sara na lewe ni lotu, na soqosoqo lotu vakaviti e Okaladi. I vei ga na vanua vei kemuni na vatutu na soqosoqo lotu, kemudou na talatala soqo lotu, vei kemuni kece na veimatavuvale yadua. Siga Tabu vinaka vei kemuni, Siga Tabu marautaki. Vinaka vakalevu na nomuni sa sema tale tiko mai, eda kidavaka tiko e dua na Siga Tabu vinaka nikua, vata kei na nona loloma na Kalou. Vaka tale ga kina, au na vosoti au niu sa guilecava meu kidavaki iratou na lewe tolu vakalou, na Kalou ko Tamana, na Luvena vata kei na Yalo Tabu. Era sega vakadua, eratou sega vakadua ni bau yali kei keda ena dua na tikina ni gauna. Era tokoni keda tu ena veigauna taucoko. Vinaka vakalevu na bula vinaka soli tiko vei keimami, na galala vata kei na vakacegu ka vakauasivi na gauna me dau keimami veiqaravi kina vata kei na lewe tolu vakalou. Vosota na veikidavaki tarava, au via kidavaki ira na dau sema tiko mai ena vatavata qo. Kevaka o ni na search taka ena Facebook, dau lako tiko na Facebook Live. E tiko tale ga e vica tale na vatavata era dau wasea tiko ka ra sema tale tiko ga mai ena neitou vatavata. Ka ratou dau tiko tale ga kina e so na vuli vinaka me baleta na vuli ni noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Sa iratou oqo, sa i koya na kena imatai na Facebook Live, e live tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live na yakavi nikua na Facebook, ni sa bula vinaka, Siga Tabu vinaka vei kemuni. Na ikadua tale na vatavata mai vulica na vosa ni Kalou. Ni era search taka ga ena Facebook, ena, o ni na raica kina na dua na vatavata oqo na mai vulica na vosa ni Kalou. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na dau wasea tiko na itukutuku, ka dau wasea tale tiko ga yani na neitou vatavata ni veiwasei. Dua tale o ratou na Vuvale Digital Evangelism. Vuvale Digital Evangelism, dou sa bula vinaka, Siga Tabu vinaka vei kemudou. Vata kei na kena iotioti, Mo Rarama Mai. Dua na vatavata vinaka, dau o wasei vakalevu kina na lesoni vata kei na vosa ni Kalou. So na tukutuku vinaka veivakurabuitaki tale ga dau tiko kina, vinaka vakalevu tale ga na nomudou dau wasea tiko na neitou vatavata ena Auckland Fijian. Dewa sara yani na veivanua tani na yakavi nikua, vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai na veivanua mai Australia, vei kemudou na dau on mai UK, se kemudou mai Amerika, Siga Tabu vinaka vei kemudou. Kila ni se bera na nomudou Siga Tabu, ia keitou sa vaka Siga Tabu vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, vakalougatataka na Kalou na vuli eda na mai vuli kina na yakavi nikua. Au sega ni guilecava meu kidavaka na taukei ni vale, tiko sara mai Papua New Guinea na yakavi nikua, tamai marama, Siga Tabu vinaka. Au kila ni so tale ga na nomu itokani era dau vakarorogo tiko mai, kerea mo wasea toka yani vei ira na nodra vosa na vuli eda dau vakayacora tiko. Vinaka vakalevu sara na nomudou wasea tiko mai, na dau veitokoni tiko mai, dina ni veicalati tiko na noda gauna, ia keitou vakavinavinaka ni o dau veiwasei tiko mai. Veikidavaki ira tale ga mai Viti, ratou na noqu matavuvale, ratou dau vakarorogo tiko mai, kemudou mai Naduru, kemudou mai Sigatoka, kemudou tale ga mai Vanua Levu. Au sega ni tiko ga mai Vanua Levu, veikidavaki kemudou mai Vuna, isa, dou sa bula vinaka. Bula Mani Anthony, kemudou mai Vuna, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara dou vakarorogo tiko mai. Eitou marautaka vakalevu nomudou dau to'oni eitou tio, eitou sa vakavinavinaka, masulaki na tio ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena nomudou bula vata ena vuli dou na vakayacora. Na vuli eda na mai vuli taucoko tiko kina. Au sega ni guilecava i Dibola, dou vakarorogo tiko mai Viti, sega ni dou guilecava dua na bogi me vakarorogo mai, bula vinaka Dibola, happy Sabbath vei kemuni. Ya ga, kevaka au guilecava e dua au kerea mo ni vosota, au sa vakabula raraba tiko yani, sa veikidavaki raraba tiko yani vei kemuni kece sara, vei kemuni kece sara lewe ni lotu, kevaka au sega ni cavuti kemuni yadudua, kerea na nomuni veivosoti, na Kalou e kilai keda yadudua sara, sa i vei na vanua da tiko kina, vei kemuni na veiyasai Niusiladi, kemudou mai Hastings, dou bula vinaka, Siga Tabu vinaka. Au sa na vakalesuya tale na gauna oqo vei koya na, vei iratou na dau veiliutaki me dua na sere me da rogoca, ni bera ni toso yani na veiqaravi ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Au ne gonna play a song. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou. Keimami tacake vei kemuni ena tikina yau vinaka oqo. Taumada neimami vakatusa ni sai kemuni na Kalou dina, kemuni na Dauniveibuli, kemuni ko ni a bula mai liu sara, ko ni bula e loma, ko ni bula tiko oqo me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sai kemuni na Kalou keimami dau vakararavi kina ena neimami bula taucoko. Keimami raica lesu na neimami bula na loma ni macawa sa oti, na veisiga sa oti yani na Kalou. Keimami sarava tiko ga na nomuni lagilagi, na talei kei na uasivi ni vakararavitaki ni bula vei kemuni. Turaga, keimami dau bale wasoma e matamuni serau savasava. Keimami sega ni dau dina ena neimami yalayala vei kemuni. Vuqa na gauna keimami dau yalataka e levu na veika me baleta na neimami tuvatuva se neimami lakolako na veisiga. Keimami dau lasu ka sega ni dau dina ena veika keimami yalayala kina. Keimami dau cala vakavuqa ena neimami rai. Keimami cala ena neimami vakanananu. Keimami cala ena lomai keimami ena vuqa sara na gauna, Turaga. Keimami via vakatusa kina na neimami bula vei kemuni na tikina yau vinaka oqo. Keimami kerea mo ni raici keimami ena matamuni loloma, ena matamuni dau loloma ka sega ni dau raici keimami ena vakaca ena dua na gauna. Vinaka vakalevu na nomuni dau tubera cake na neimami bula ka vukei keimami me keimami lako voli ena iotioti ni gauna oqo ni keimami vala voli vata kei na vu ni ca. Na yakavi nikua, Turaga, via masulaka kau sa tataunaka yani vei kemuni na vuli keimami na vuli tiko kina. Keimami kerea na Kalou me keimami na yaco me keimami bulataka na veika keimami sa vulica voli mai, me keimami adoptaka ena neimami bula na veisiga, me kakua ni na ka ni vosa wale ga se kakua ni ka ni vakarairai. Me kauti keimami vakavoleka vei kemuni, Turaga, me rawa, Turaga, ni keimami na rawata na vanua ni sa lai vakarautaka tiko vei keimami. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua nomuni kauti keimami vata mai ena vica na vatavata keimami sa vakarorogo tiko kina na yakavi nikua. Sa dulaka cake tiko nodra bula na vakarorogo, Turaga, o ira na sega ni rawa ni ra vakarorogo mai. Keimami sa kerea na Kalou mo ni na vukei keimami ka tara na neimami bula, tara cake na neimami bula me keimami vakavolekataki vei kemuni. So vei keimami era sotava tiko na dredre ena neimami vanua, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Ni vukea na nodra bula, Turaga, me ra raici kemuni. Vosota na neimami bula druka, neimami bula ivalavala ca, tiko vata kei koya na nomuni tamata ena wasea tiko na kemuni itukutuku na yakavi nikua. Solia vei koya na vuku, na yalomatua, na kila ka sa mai vei kemuni duadua. Me na veivosa keimami na vulica na yakavi nikua me lutu ena kena qele dina. Keimami qai masu tiko na yakavi nikua, sega tale ni dua na yaca keimami kerekere kina. Keimami masu ga ena yaca i Jisu, koya na neimami isoro, neimami vakabula dina duadua. Amen. Ia, happy Sabbath, ni bula vinaka tale na veiwekani eda veisemati nikua. Vinaka vakalevu ni rawa ni da mai veitalanoa. Nikua eda na rogoca tiko kina e dua na itukutuku, kila eda sa dau rogoca vakawasoma, vuqa tale ga na gauna. Sega soti ni dau matata se na kena dau votai beka, sega sara ni dau vosota meu kaya, meu votai me vaka na inaki e biu taumada kina, e. Nikua tou na raica tiko dua na iyaloyalo ni dua na veitalanoa dau caka makawa tiko, e. Ni tiko ena noqu vakasama, vosota ni mataka, gauna beka ni yakavi, tou na mai sauma kina e vica na taro ra tarogi tiko mai, sa qai ra biuta tiko mai na Messenger, vei na noqu Messenger. Dua na veitalanoataka tale mada kina na taro ni dua na taro lako tu mai, vakacava na siga ni sucu, e, kena dau celebrate-taki, where do we stand as Adventist Christians? Dua ya, dua e taroga tale tiko mai, dua na ka baleta na kakana. Dua vinakata tale tiko mai vakamatatataki na Siga Tabu. Au a kaya tiko beka vakacaca dua na gauna, Na dua na vanua laurai kina ni na kena maroroi na Siga Tabu, na ikavitu ni siga me Siga Tabu ni ivola ni Cakacaka. Ni biu vata kei na imatai ni siga, e. Rau biu vata kei rau vakai e 85 na gauna e tukuni ni a maroroi kina na Siga Tabu na ikavitu ni siga vei iratou na apositolo. Mai na sega sara ga ena imatai ni siga ni wiki. De na rawa ni vukei keda kina ya. Okay. Nikua tou na lakova e dua na ulutaga, au a nanuma meu a sa valu tu mai, au baleta sa lako mai vica na taro ya, au sa qai nanuma me ratou sa na biu vata ga ni yakavi ni mataka. Okay, nikua tou na mai raica tiko dua na vakasama, dau cavuti vakawasoma, ia na vuqa na gauna au raica ni sega ni dau yalodina, e. Ena kena vakayagataki na vakasama oqo. Vuqa na gauna vaka e dau kau tiko mai me rawa ni kauta tiko mai na rere kei na taqaya. Okay, nikua tou sa na vakaraica tiko na ulutaga da vakataura vata tiko mai, na noda mai lako vata kei na Kalou, e. Sema tiko ga mai na veitalanoa da cakava mai na Vale Tabu, the work of faith and then the walk of grace. Okay, the walk of grace, ko na tou mai taubale vata tiko ni kina vaqo, se our walk with God. Na noda rawa ni kila na cava na noda taubale vata kei koya. Kena ivakarau ni yaloda, ivakarau ni noda rai, ivakarau ni noda veimaliwai. Okay. Na vaka na vanua tou na cawiri tiko na nodatou veitalanoa nikua, ia au sa nuitaka tiko ni na dolava na nodatou vakasama. E vakasama kawa, au na saga ga meu kauta veitalanoa na yakavi nikua, e. Okay, baleta ni sa da taubale tiko vata kei Jisu, our walk with God. So na gauna kedatou sa na rawa ni temaki na nodatou vakasama, me tou kaya vaqo, we are safe. Okay? Baleta ni taubale vata kei au na Kalou, au taubale vata kei koya. Okay, I'm safe. Okay, safe in a sense. Vaqo, kevaka o vaqitora, au kila au sa cakava beka vei kedatou dua na gauna, e, na mo vakacakava e dua na caustic poem ena vosa na safe. To be safe, e? So, S, kena ibalebale tiko, biuta tiko kina me vaka me tukuna vaqo ka set a standard. Okay, na Kalou set-taka e dua na standard, dua na ivakarau ni bula. Okay. A, tukuna vaqo, avoid temptation. Okay. F, flee. Don't just avoid temptation. Oti sa qai gusu wavoki tiko ga i kea. Sega tukuna ko flee, dro vakayawa. And then expect punishment. Expect punishment, baleta o ira na tamata, ira nomu friends beka, ira na nomu iko wili tiko na nodra bubble, ya na circle beka, ke o vinakata. Ni o sega ni cakava na ka era cakava, se o veitalanoa ena nodra veitalanoa, kana ena nodra kana, se o gunu ena nodra gunu, vakaisulu ena nodra vakarorogo, ena nodra vakaisulu, vakarorogo vakatagi, vakatagi ratou taleitaka. So na gauna era na sega ni na taleitaki keda. So kaya tiko kina, expect punishment, e? Set a standard, avoid temptation, flee, expect punishment. Okay, ni sa taubale vata tiko, au sa nanuma sara tiko au. Okay, so I'm safe. But keirau sala vata tu kei Jisu, kei Jisu, e? E veisiga kecekece ga. Okay. Qaqa ni sere mai sa dua ya. All right. Gauna sara ga au sa nanuma kina o yau. Okay, meu sa bula. Au qai sega ni rawata na bula tawamudu. Okay? A cava na kaya au? O sobo. A cava? Cala tale. Qai cala tale qo sa cala vakadua. Sa bera. Nikua, so na gauna da taubale tiko. O sobo. E? Cala tale, cala noqu vosa. O sobo, cala tale, cala noqu vakarau ni rai. O sobo, cala tale, cala tale na vakarau ni yaloqu vua e dua. O sobo, cala tale, cala, cava sa baci cala. Okay, gauna qo, o sobo, cala tale, se tiko koya. O sobo, cala tale, se tiko koya na bete levu. Okay, Yalo Tabu. Se siviraka tiko na bula. Ena gauna ya, me sa mai cava na ilakolako, meu qai kaya, o sobo, cala tale. Se sa na biu beka ga kina na vosa ya, o sobo, sa cala. Okay. So na gauna se na noda bula vakalotu nikua, ya na ka rawa ni dau lai cakava. Rogoca, ena noda veivakalotutaki, kedatou vinakata me tou debate-taka na tukutuku ni Siga Tabu dina na ikavitu ni siga. That's okay. Na nomu kila na Siga Tabu dina na ikavitu ni siga e dua na veivosaki ya. Na nomu sotavi koya na itaukei ni Siga Tabu dina ena nona Siga Tabu e dua tale na veitalanoa. Na cava na vuna iko papitaiso kina? Papitaiso ni o kila na dina ya, se o papitaiso ena nomu sa mai vakamareqeta ka mosita o iko na loloma a lomani kedaru kina o koya ka sereki kedaru kina. Au sa mai cakava tiko kina au na ka e cakava ka, na ka au mai cakava nikua me baleta na loloma levu a cakava o koya vei au. Okay, raica qo. Dua na veitalanoa tiko kedatou ena dua na vanua e curu yani kina na veitalanoa mai na kana vata ni Lako Sivia qo. Alright. Raica na Maciu wase 26:39. Okay, au kere e dua mada me wilika. Mela, kerekere wilika mada. Maciu 26, tikina e 39, a sa lako vakalailai vaka ki liu ko koya, a sa cuva sobu vakatoboicu, a sa masu, ka kaya, I Tamaqu, kevaka e rawarawa, me lako tani mada vei au na bilo oqo. Ia, me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na nomu lewa. Taro cava tou nanuma ni tou via taroga? Au sa boro damudamutaka toka qori na vosa na bilo. E tukuna tiko o Jisu, Tamaqu, kevaka e rawarawa, e kau tani mada vei au na bilo oqo. Sa qai kaya o koya, me kua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na nomuni lewa. Na taro taroga tiko oqo. Bilo cava? A taura? Okay, na ka tou sa na cakava, lakova mai na italanoa ni bilo oqori. Tou sa na vakamuria vakatotolo na loma ni Vola Tabu, na bilo cava e veitalanoataki tiko. Na gauna ko na lai raica mai kina na background ni bilo, na bilo ya na qai vukei iko mo kila na cava dina e veivosakitaki tiko kei na vanua na lai cava kina. Baleta ni sega ni dau matata na vanua lai cava kina na bilo. So na gauna ni qai lai wasei mai na kena iotioti, wasei sara tu ga na kena iotioti, dry sara tu ga koya. Okay, yali kina koya tiko sara qo. Me vau sa kaya, maroroya na Siga Tabu, raica tiko mai na dra nei Jisu i Kalivari. Na veisereki cakava o koya. Na ka iko sa vakayagataka, na ka iko mai kania, raica na backdrop ni nona vakadodonutaka o koya na leqa ni tamata, na itekivu ni gauna, ni a veitalanoataki ga na ka e laukana. It's a test of loyalty. Okay. Ka ga iko cakava. Iko vakaitavi na isoqosoqo lotu, iko mai vakalesilesi tiko na isoqosoqo lotu. Na cava na vu ni nomu cakava, na ka iko cakava tiko. Okay? So na gauna keda sa qai kaya vaqo, sa no choice ga, au sa digitaki kina, vaka e kaya e dua na duru ni lotu ya, e? Au na ka wale ga sa tauri au wale tu ga qo, na yaca ra kacivi au tiko o ira na duru ni lotu. Me a sega. Makawa, sa yali makawa au. Okay, au a taroga tiko na bilo cava. Okay, rogoca. Au a sa kaya vei kedatou dua na gauna na lawa ni nomu wili Vola Tabu. Au sega ni kila so vei kemuni a vola se sega. Na va na nodrau veiwekani na Veiyalayalati Vou kei na Veiyalayalati Makawa. Naba dua. The New Testament is in the Old contained. Iko sa vola tiko ya, e? Kena ikarua. The New Testament is in the Old Testament concealed. Tabonaki tu kina o koya. Kena ikatolu. The Old Testament is in the New revealed. Vakatakilai o koya. Kena ikava. The Old Testament is in the New explained. And then, sa lako ni o na raica Jisu vata kei na iVola Tabu, Jisu vata kei na iVola Tabu taucoko, e? Ena kopi ko tou tara tiko, okay. Ena loma ni Tanakh, na Veiyalayalati Makawa. Na Veiyalayalati Makawa, e nona job wale ga me vakarautaka na nona lako mai na Karisito. Simply the preparation ni nona basika. Ni o na raica na Maciu, Marika, Luke, Joni, cava nodratou job o ratou? O ratou via mai tukuna ga o ratou na ivakadinadina ni sa yaco mai o koya e waraki tiko na nona lako mai. Okay? Ke o na calata so na ka au tukuna, qai kauta lesu tale mai na video ya. Maciu, Marika, Luke, Joni, o ratou mai vakaraitaka ni sa lako mai o koya, koya e vakarautaki tiko na nona lako mai. Okay, na iVola ni Cakacaka, na kena vakatetei na itukutuku ni Karisito, ko sa vakadinadinataki qo ni sa lako mai. O koya a vakarautaki tiko na nona lako mai mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. Okay, ni o yacova mai na epistles, na veivola lalai nei Paula, yaco mai kina Juta. Na epistles ya se veivola lalai, o ratou nodra job o ira me ra mai vakamacalataki koya na Karisito. Na cava o koya? Koya merchants. Na cava o koya? O koya na ulu. Cava o koya? Koya na cava? Na iyaloyalo ni Kalou. Na cava o koya? A taura? Koya dauveibuli. Na cava o koya? Liu o koya muri na ka kece ga. Na cava o koya? E na ka via cakava tiko o koya. Okay. Ni o vakaraica, baleta na gauna qai mai cava kina na iVola Tabu, sa mai cava tale na ivola ni Vakatakila. E tukuni vaqo o koya na Alifa kei na Omeka, baleta ni a tekivu mai vua, ena mai cava tale vua. Dua na siga au a tara tiko vei keda toka ke dou nanuma. Na ka e cakava na ivola ni Vakatakila, me laurai ga kina ni vaka e reverse taki na leqa ko yaco mai sana ya, e? Rau a cemuri tani mai na were. Vola ni Vakatakila sa tukuni rau sa cava? Rau sa sureti lesu tale ki na were. Vakatekivu tukuni vaqo, rau sa tarovi me rau kakua ni kania na vua ni kau. Qai lako mai na ivola ni Vakatakila, sa rawa tale vua me doudou me lai kania tale vakaitaukei na kau ni bula mai na parataisi ni Kalou. Grow, may the skin glow, may the negative vibes blow out of Okay, e? Kila se qai ratou vakarau tekivu ni Siga Tabu tiko beka mai Highlands, mai New Guinea, e? Okay. Siga Tabu vinaka, Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka, Master. Vinaka. Vinaka. Okay. Tou sa na raica toka na vakasama ya, ko na vakanananu ya, ko keitou na vakayagataka ke vei kemuni mai Okaladi. Ke o ni na vakasamataka tiko, e vei na direction o vakauti keda tiko kina. O yau vakayagataka wale sara tiko ga na va wale ga na veiwekani ya. Iko rawa ni master-taka ga e dua vei iratou, se o tauri iratou, iko sa kila nomu veidewaki e loma ni Vola Tabu. Vata kei na veiwekani nei Jisu vata kei na Vola Tabu. Koya sara ga au vakacakava tiko, au na vakarau cakava tale kina e dua vei kedatou qo, e? All right. Tou raica qo, ni o na taroga na bilo. Bilo cava? Okay, rogoca. E sigi tu ga e dua na ka cavuti na Veiyalayalati Vou vakaveitalia. Nanuma na ka qo. The New Testament is in the Old contained. Na ka kece e yaco tiko na Veiyalayalati Vou, o koya sa tawa, e tawa tiko mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. O koya e tabonaki tu mai kea. Na loma ni Veiyalayalati Vou, sa qai mai vakatakilai kina na ka e toka mai na Veiyalayalati Makawa, sa qai vakamacalataki tale ga kina. Okay, ni o na raica na bilo ya, kedatou na lakova na vanua e lako tiko mai kina na iyaloyalo ni bilo, e? Baleta o keda ni da veitalanoa, kedatou veitalanoa ga, o, na bilo. Kila sa qai dau lo, e? Sunday school, keitou se Sunday school mai, keimami sa dau rogoca tiko na bilo. Tukuna o koya, tamaqu, kevaka e rawarawa. So ra gauna au sa mai lotu ni Kavitu. Au vakasamataka tiko, sa so ra gauna lako. Me dua ra gauna sa kaya, sa. A bilo cava mada qo, e? A bilo cava mada, okay. Sa qai laurai, o, e sa qai matata na bilo qo. Okay. Sa qai tou marautaka kina na wasea na bilo qo. Okay. Tou na raica na vakasama. Qo na vuna e lako mai kina. Okay. Tiko voli mai Lekutu 5. Wilika kece na wase ni vola ya, o na raica tiko na italanoa, e? Qo na kena itukutuku, kevaka mani tiko kina e dua na tagane vata kei na watina ena dua na matavuvale, e? Dua na ish vata kei na isha. Okay. Nona rai toka ga o ish. Raici isha. Sa, o isha qo, e liu na gauna keirau se qai sota kina. E? Uku mai o koya na uluna. Okay, sulu vinaka. E qo keirau sa tiko vata qo, dukaduka tiko ga na kena irairai. E liu ni dau vakarau me vakarautaka na kequ na gauna ni veivosaki. O, e? Se qai tekivu, na gauna qo cava? Vakasuai tu ga mai, kuvukuvu tu ga mai tuba, were sinikau tu ga mai, vakarautaka na ke. E liu, au oca mai, yaco ga mai vaqo. Tu sara na bilo juice, dua kena, e? Sandwich. E gauna qo, au sa mai dabe toka. Au sa qai kerea ga yani qai vakarautaki mai. E? Ena gauna ni dua na soqo. Gauna ni dua na soqo, ira marama qo, sulu kena jaba. E? Perm na ulu, spray, spray, lai caka dua na soqo, irivaki sara ga na kedratou na kana dela ni teveli. O yau Ratu ca, o yau dabe toka mai vale i Rokomeki. E, dau bau irivaki toka na kemudrau na gauna nomudrau kana. Se irivi kemudrau kua na wiricagi, vaka dua na fan, fan, e? Okay. Kila sa vaqo na vakasama, sa na raica toka tagane, sa. Ka qo, sega ni caka tiko vei au, lai caka tale tiko vei ira so, sa qai tarai koya na vuvu. Na cava yacana mai Gau ya, Saki? Jay? Cough, cough. E, o, cough, cough. Okay. E dua na yacana, e? E dua sa tukuna mai yacana mai Gau na cough, cough. E dua na radini? Okay, io. Eu taro mada ni ka vinaka na vuvu se ka ca? Mela, ka vinaka, vinaka se vinaka, vinaka ca. Tou na radini, vinaka ca. A cava kena vinaka na vuvu? Dua na ka vinakata me nomu taudua ga. E cava kena ca? Vinakata me wasea. Okay, e cava kena ca? Ka ca na vuvu, a vakatubu ni dra. Okay, biuti rau na ivakarau, biuti rau na ivakarau. O cei vakatubura nomu dra? Vakatubura o koya tiko sana ya? Se o koya ga vuvu vakatubura vakataki koya nona dra? O yau ga vakatubura tiko ga noqu dra. E bala ca ni vuvu, e ca sara toka ga vei iko. Kua ni via teqa, Ben, kua ni via teqa. Sega ni kena ibalebale dau vuvutaki ya. Tiko vamalua. Okay, raica na vakasama tu na radini. Okay, baleta ni dua na ka e vuvutaki, o koya e vuvutaki, ko me marautaka ni vuvutaki. Bau kila toka o koya ni o koya e tiko vua e dua na cava? Na value. Nona vakamareqeti mai vei koya kadua, koya e vuvu kina o koya. Me tukuna vaqo o koya na kemu talei, o iko sega ni vaka e dua na isulu duka, se dua na kuro ni vakasaqa loloa mai na buka. O biu toka ga e yasa ni lalaga. E? Okay. Ia tou na raica na vakasama ya e ke, sa vaka me jealousy ke o koya na boy. Okay, sa rawa na tagane na vuvu, sa vuvutaka na watina. Ia sa vakadukadukalitaki na yalewa, se sa vuvutaka na watina ni sa sega ni vakadukadukalitaki. Okay. Ka ga cakava ko na boy qo. Me qai kauta na watina vua na bete na tagane ko ya, ka me kauta tale ga me nona imadrali na yalewa. E dua na omeri madrai parile droka. Me kakua ni livia kina na waiwai ko koya, se viritaka kina na drega me vakamai, ni sa madrali ni veivuvutaki oqo na imadrali ni vakananumi. Me vakananuma na caka cala. Okay. Ia na bete ena kauta na yalewa voleka ka vakatura ena mata i Jiova. Rogoca tiko na ka kece wiliki tiko qo. Tou na qai sema tale na were kece semani. Me qai kauta na wai tabu na bete ena dua na bilo qele. Me kauta tale ga na bete mai na dravukasi sa koto ena rara ni vale ni Kalou, ka viria ki na wai. Ia ko koya na yalewa me qai vakatura, ia ko koya na bete me qai vakatura na yalewa ena mata i Jiova, ka luvata na isala mai na uluna na yalewa, ka solia ki na ligana na imadrali ni vakananumi. Koya na imadrali ni veivuvutaki. Ia me taura tu e ligana ko koya na bete na waigaga sa ivakayacaca ni cudru. Ia me vakabubulutaki koya na yalewa ko koya na bete, ka me kaya vua, kevaka sa sega na tagane drau sa moce vata kaya, kevaka ko sa sega tale ga ni biuta na watimu, mo vakadukadukalitaki iko kei na tagane tani, mo qai kakua ni ca ena waigaga oqo sa ivakayacaca ni cudru. Ia kevaka ko sa lako tani mai vua na watimu, kevaka ko sa vakadukadukalitaki ni drau sa moce vata kaya e dua na tagane tani, me qai vakabubulutaki na yalewa ko koya na bete ena veivatonaki me cudruvi kina, ka me kaya vua na yalewa ko koya na bete, me lewa vei iko ko Jiova, ko na dau cavuti vei ira na kai nomu, ni sa lewa vei iko ko Jiova, me vuca na sagamu, ka me vuvuce na ketemu. Na wai oqo sa ivakayacaca ni cudru, ena curuma na ketemu me vuvuce kina, ka me vuca na sagamu, me na qai kaya na yalewa, Emeni, emeni. Me qai vola na ivola ni veicudruvi oqo ena ivola ko koya na bete, ka bokoca. Dua na balebale vosa vata tale qo, qusia tale ena waigaga. Na ivola ni veibeitaki qo. Oti a sa qai qusia tale koya ena waigaga, bokoca tale kina, e? Ia ena vagunuva na yalewa ko koya ena waigaga sa ivakayacaca ni cudru. Ia na wai oqo ena curumi koya, ena qai gaga mai. Ia ni sa vagunuvi koya oti ena wai ko koya, ena qai yaco, kevaka sa vakadukadukalitaki ko koya, ka sa caka cala vua na watina, ena qai curumi koya na wai sa ivakayacaca ni cudru, ka na gaga mai, ka na vuvuce kina na ketena, ka na vuca na sagana, ena qai dau cavuti, ena qai dau cavuti na yalewa ni sa dau veivatonaki vei ira na kai nona. Tamani totogi. Ia kevaka sa sega ni vakadukadukalitaki na yalewa, ka sa savasava ga, ena qai sega ni ca ko koya, ia ena kunekune rawa ga. Tou sa toro na veitalanoa. Okay. Na cava da sa veitalanoataka tu? Jealous dua na tagane. Sega ni vakadeitaka o koya e dina se sega. Ka wale ga me vakadinadinataki kina o koya me kauti watina vua na bete, vakaturi na yalewa ena mata i Jiova. Cakava na veitalanoa, beitaki koya ko na tagane. Koya e cakava tiko qo, koya e cakava tiko qo. Jealous, nanuma koya e jealous tiko ga, sega ni dua na ka e vakadeitaki tiko. A qai tauri e dua na madrali veivuvutaki, soli vua na yalewa. Taura tiko ligamu. Ko na tamata beitaki ko na taura na madrali. Taura tiko ligana. Okay. Ka qai lako taviraka mai o koya na dust, koya na rara ni vale tabu. Ko na vale tabu ga tou wilika tiko mai ya. Taviraki vinaka mai, biu ena dua na bilo qele. Taki mai na wai mai na bese ni vuluvulu. A taura, ko tiko na mata ni vale ni cava? Ni veitavaki. Ko tou dau kaya kedatou, ko dau caka tiko kina na cava? Sin. Mai sota, vakasavasavataki kina na ivalavala ca ko tiko vei kedatou. Sin in self. Okay, mai ke. Okay, e cava, e cava, e cava? Vola kece o koya na ka ni veibeitaki. Io, io, io. Okay, mai. Toroka qai bokoca tale kova na wai ya. Yalewa, iko. Gunu. Gunu, yalewa. Rogoca, e dua tiko ga na bilo. Ke guilty, rau sota. Ke not guilty, cava cakava o koya? Sa nemeki, relax o koya, yalewa. Relax sara tu ga. Sega sara ga e dua na cava. Se cava kunaika? Relax. Na vosa ratou kaya na gone varada i Viti, e? Kevaka sega, wele. Wele mele, e? Moce jo. E, moce jo. Okay. Lako koya. Rogoca, e dua tiko ga. Rua na ka e cakava. Na vakasama ni dua ga na ka e yaco, dua ga na ka e caka, rua na kena macala. E sega ni vakasama vou ni Vola Tabu ya. A taura, e? Lako mai na duru bukawaqa, duru o, duru bukawaqa. Butobuto o ratou na kai Ijipita, rarama o ratou i vei? I sana qo. Wasawasa vata ga ratou takoso kina Isireli, ratou bula, wasawasa vata ga e lutudromu kina ratou. Ni o vakamuria mai na iyaloyalo ya, e sega sara ga ni ka vou. Na kauveilatai vata ga e bula kina, ko e dua vei rau na rube toka ya. Kauveilatai tale vata ga e rusa kina, ko vata ga ko e kerekere. Na vatu vata ga ra butu kina na tamata vakabauta, era bula. Vatu vata ga e tarabe kina o ratou na tamata talaidredre. Na iserau vata ga era tu cake kina na mate, serau tale ga era veivakamatei vei ira na tamata ivalavala ca era tiko na vuravura. Okay? Vakasamaki ko toro dua nomu study, vakamuria na loma ni Vola Tabu, e sega sara ga ni cava. All right. Tou toro vakasama. Sa ra qai vagunuvi koya. Kevaka sa kila koya guilty vakadua, uca na sagana, tavulaki koya na yalewa. Kevaka not guilty, gunu ga vaka koya, ka rau sara ga gunuva tiko dua na fruit juice. E? Okay. Na cava e via tukuna vei kedatou i ke na Kalou? Na cava e via tukuna tiko koya vei ira ena iyaloyalo sa vakaraitaka rawa tiko koya? Qo e dua vei ira na ka dau caka tiko mai na vale tabu. Ni kau yani e dua me beitaki. Na cava sa via tukuna tiko vei ira na Kalou? Okay, raica qo na tagane, vuvu na tagane. Aisea 54:5, cava e tukuna? Sa watimu ko koya ka buli iko, ko Jiova na cava? Na yacana. Mataqali tagane vakacava o koya? E watimu o koya ka buli iko, ko Jiova ni lewe vuqa. Okay. Ni sa watimu o koya ka buli iko, nanuma na vakasama ni vakawati. A taura? Au a sa taura vei kedatou dua na gauna ya, ko na vakasama ni cava? Ni echad. Ish vata kei cei? Isha. Na rai ga mai o Ish, raica koya na kena iyaloyalo ga, na sui, na kena lewe mai vua, ko tiko vei cei? Tiko vei Isha. Vaka sara ga na Kalou na nona vota koya na kena iyaloyalo, na veiucui kei na nona itovo vua na tamata. Koya rawa kina vua me claim-taka na cava? Maroroya tiko na iyaloyalo qori, baleta ke qo iyaloyalo toka qori. Na veiucui qo. Ni vuvu mo koya, koya e vuvu baleta ni vakamareqeta na cava? Na kena iyaloyalo. Koya e biu tiko vua na cava? Biuta tiko koya vua na tamata. Na qai vakaveitaliataka tiko na tamata na bula. E vaka dua nomu motoka tiko mai vale qori, ko vakamareqeta, oti ya qai dua vei iratou na gone qori vakadrevetaka vakalialia, via mai dreve wavoki ni veiyasana qori, e? Dreve vaka ra dau tukuna qo na gauna ni wainimala cake qo. Sa boko, vakadua, vakadua, butuka na disi, e? Qo me rabaraba sara na floor. A qai dau tukuna ira, bokoca na cina damudamu, me boko na cina damudamu. Kena ibalebale cava? Kua ni butuka na brake, na o na siviti. Oti ya, o iko me raica na nomu motoka ni drevetaka vakalialia. E dua na ka iko vakamareqeta. Iko na nanuma na vakawelewele tu ga. Au na kauwai. Nona raica na Kalou na kena iyaloyalo ko tiko vua na tamata. Na nona itovo ya. E kauwai kina na Kalou. Tukuni vaqo, watimu o koya ka buli iko, e mataqali tagane vakacava o koya? Guess. Vuvu. Okay. Keitou kila vinaka sara tu ga. Kakua ni cuva vei ira se qaravi ira niu sa Kalou cava? E, rogoca, e vuvu na Kalou, vuvu na Kalou, e cava e vuvutaka? Ni o vakaveitaliataka na cava? Na kena iyaloyalo kei na nona itovo ko tiko qori. Okay? E sa ratou me vuvu o tagane vakawati ke ni o Ish. Ni raica koya ni o sa, macala o Isha. E? Alright. Sa vuvu. Raica na vakasama qori. Sa na qai soli liga i yalewa na madrali ni veivakananumi qo. Okay, rogoca, datou sa lako mai o kedatou. O kedatou sa tamata beitaki. Kevaka tou kau o kedatou qo, kedatou kece dabe tiko qo, matai koya na bete. Na cava nanuma, ni tou sa na gunuva na bilo? Guilty se not guilty? Tou na tu cake tu ga se tou veidolayaki vakaveitalia? Taucoko dodo kece, dodo. Ni dua bale o keda sa na sega ni rawa ni dua vei keda. Sega ni rawa ni dua vei keda e tu cake rawa i matana. O keda da kila vinaka, we all guilty. Ke o vinakata mo tukuna vaqo not guilty, sa tukuna oti tale tiko na iVola Tabu. Sega sara e dua na tamata ivalavala dodonu e tiko, sega sara e dua. Tukuni vaqo, o keda kece qo, eda sega ni yacova rawa na ka kece ka e vakarokorokotaki kina na cava? Na Kalou. Kena ibalebale, ke kau mai nodaru kisi me daru tu cake ena mata ni Kalou, e sega sara ni dua vei keda e tu cake rawa. Ena vuku ni vakasama ya e bole kina na Luvena me sa mai tekivu o koya, me sa taura o koya na cava? Na imadrali qo. Lotutaka oti, dovia, solia vei iratou na tisaipeli. Okay. Ni ko na vakamuria tiko na vakasama qo, qo na step sara ga koya lako tiko mai na nona kau na yalewa i vale tabu. Me kau vua na bete. Okay, rogoca qo. Ia na bete era kauta na yalewa voleka ka vakatura ena mata i cei? Mata i Jiova. O nanuma ni qai yaco mai vei ya? O koya sa mai bolebole me taura na nodratou itutu. Sa qai lako mai ko Jisu kei ira ki na dua na yasana ka vakatokai ko Kecisemani. Sa kaya vei ira na nona tisaipeli, dou tiko ga e ke, meu lako mada ki kea meu cava? Me lai masu. Toso tani mai o koya vei iratou me toro volekati Tamana, me rau lai veitalanoa. All right. Koya qori ko sa qai cavuta kina o koya na nona qaqa ni masu. Okay? Sega sara ga ni ka vou na ka tou raica tiko. Nona qai lai masu o koya, sa tukuna o koya, i Tamaqu, kevaka e rawarawa me lako tani mada vei au na bilo oqo, ia me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na cava? Nomu lewa. Okay, raica na noda dau wilika o keda na veitalanoa, o keda nanuma ni dua tiko ga na bilo. Na gauna sa tou lai raica mai kina mai na Tiko Voli mai na Lekutu wase 5, na background ni bilo oqo. O yalewa o koya e tu cake tiko, o cei dulaka tu vei koya na bilo? O tamana. Na bete. Na bete na vakasama qo. Na bete. Sa solia tiko vei koya na bilo. O keitou sega ni raica tiko ga mai Kecisemani. Ni tukuna o Jisu, kevaka e rawarawa me kau tani vei au na bilo oqo, ni o vakayagataka na Tiko Voli mai na Lekutu 5. O cei sa dulaka tu na bilo? Kalou. O tamana sa dulaka tu na bilo. Gunu. Gunu. Gunu ena vuku i Saki, gunu ena vuku i Emeli. Vakacava ke sa kau cake mai? Gunu ena vuku i Saki. Ke kaya vaqo, kua. I vei o Saki? Mate. Kalas marge. Gunu ena vuku i Nacani. Nacani, me gunu se kua? Sa rai toka o iko. Sa bole o koya me taura na memu bilo, me sa mai taura o koya nomu itutu. Sa qai rogoca iko, io, mai qo na gauna me qaqai kina o Nacani. Ora, e a tu cake o koya ena vuku i Nacani. Bilo qo, me baleta na vuvutaki nei Nacani. Kaya mada Nacani, o vakayagataka mada noda bula dina nikua, sa qai raikivi mai o iko. O koya, e? Raikivi mai o koya qai vakaraici iko. Me via tukuna mai o koya vei iko cava, sa via dredre noqu gunuva na bilo. Cava na tukuna yani vua? Ia sa kua ga. E Nacani? Isa, lo vinaka, lo vinaka, lo vinaka, bau gunuva ena vukuqu kerekere. Ko na vakamamasu se bera ni dau caka ena siga ya na tekiduru kina na tamata. Okay, rogoca, sa tu cake tiko o koya. Okay, bilo qo. Au ke tu cake tiko ya. Navi. Au sa qai rogoca sa tukuna o koya, tamaqu, kevaka e rawarawa me kau tani. Isa, lo vinaka. E? A lo vinaka, a lo vinaka, meu bula, meu bula. Ke ya na yaloyalo ko tou vakaraica tiko. E dua, e dulaka tiko vei koya e dua na bilo. Ko sa tukuna tiko kina vaqo o koya, kevaka e rawarawa me lako tani vei au na bilo qo. Ia. Me kua ni yaco me vaka na noqu lewa. Me vaka ga na nomuni lewa. Baleta ni taura cake o koya na bilo qo. E isa na bilo qo, dodonu me a taura o Navi. E isa na bilo qo, me a ciqo o Koli vata kei Mala. E isa na bilo qo na mei vasu, mei teulu i Viti. O Salome Dobui, qo na medratou bilo qo. Kevaka sa na sega ni gunuva o koya, kedatou i vei? Kaya mada, vakayagataka na vakasama dina ke o rai tu yani. Okay. Vakamuria vinaka mai qo, baleta na vanua au na lai vakasiroma mai kina, au na sega ni toro vakabalavu na nodatou veitalanoa kina. Okay, raica tiko na vakasama qo. Sa qai taura o koya na ivola, ko na ka volai tu kina na veibeitaki. E? Qo ko na ka beitaki kina o koya, qo sa nanumi tiko, sa nanumi. Rogoca, qai qusia o koya, bokoca tale o koya na waigaga. Ka oqori ko na raica tiko kina na Kolosa 2, ni sa qusia na ivola liga ni veivakaro sa cava? Sa beitaki keda. E sega sara ga ni dua na ivunau e 10 e veitalanoataki tiko i ke, e sega tale ga ni dua na ivunau i Mosese. Na dogma, e tukuna o koya na ka ga iko beitaki kina, e nanumi ni o a cala. Sa cakacakataka oti o Karisito ena vukumu. Okay. Rogoca qai tukuna tiko na yalewa, na gauna sa beitaki tiko kina na yalewa, qai yalewa me qai tukuna tiko o koya, emeni, emeni. Qo na imatai ni gauna e vagataki kina me dua na legal term na vosa emeni. Ka vei dua na tukuna vaqo o koya, me yaco ga me vaka na nomuni cava? Na nomuni lewa. Emeni, ia me vaka kina. Ia kevaka au sa cala dina, ia me keirau sota. Ia kevaka e sega, ena vakayacori, I'll be vindicated. Ia ko na dau veitalanoataka tiko kina na itukutuku ni veilewai, kemudou na wekaqu o Kaladi, vei kemuni na sema tiko mai. E sega sara ga ni tukutuku vakadomobula. Kila na cava? E tukutuku ni veilewai. E tukutuku vakadomobula ga vei iratou, ratou sega ni vakarau. Vei koya ko e taubale vata kei Jisu, e kila na vanua e tu cake tu kina. Na itukutuku ni veilewai qo e tukutuku marautaki. Au cibitaka o yau na italanoa ni veilewai niu kila ni a tu cake Jisu ena gauna e kacivi kina na yacaqu me beitaki ena vukuqu ka taura o koya na itotogi ka dodonu meu totogitaki kina o yau. Au ka ga au kila, au ravi ga vua, au soro matana. Au cakava na ka tukuna o koya meu cakava. Kena vo qai nona. Okay, raica qo. Me lewa vei iko ko Jiova, ko na dau cavuti vei ira na kai nomu, ni se lewa vei iko ko Jiova, me vuca na sagamu, ka me vuvuce na ketemu. Cava tukuna o Jisu baleta na bilo? Biu laivi se qo sa soli ga vua? Kua ni yaco me vaka na noqu lewa, e yaco ga me vaka na nomuni lewa. Sa gunuva o koya na bilo ya. Gauna ga qai lutu kina o koya i ra, a cava sa tasova? Turu mai na buno, qai tau dela ni qele. Sa vuki me cava? Sa tuturu mai na dra. Na tukana, dau yaco tale ga nikua so na mataqali, so na tamata e under pressure, e? So na mataqali pressure tara nodra bula, vara tiko na kena record, tukuna vaqo, so tale ga na gauna e dau tuturu na dra, bunotaki dra sara ga. Vaka me ka basubasu beka na capillaries lalai ra tiko na noda sala ni. Kena ibalebale, it's nothing new. Kei na ka ra mai sotavi tiko qo, vakadinadinataki. Na bibi ni colacola kei vuravura, sa cola o koya. Sa vakaiotaka o koya me sa gunuva na bilo ya. Nanuma tiko, baleta ke a sega ni gunuva, kedaru cava? Sa oti sara ga i kea na tamata. Sa sega ga ni gunuva o koya na bilo, Kalivari e sega. Kena ibalebale, tou sa na qai cola yadudua na tou kauveilatai. Okay, rogoca. Okay, na vagunuva na yalewa ko koya na wai gaga sa ivakayacoyaco ni cudru. Ia na wai oqo ena curumi koya ena qai gaga mai. Yaci Jisu, lako vakarua ko koya ka kaya, kevaka sa sega ni rawa me takali tani vei au na bilo oqo. O cei dulaka tiko na bilo? Tamana sa na dulaka tiko vei koya na bilo. Mai na gauna ya o bete dulaka tiko. Me yaco ga me vaka na nomuni lewa. Okay, raica qo. Qo ni sa lako yani o ratou o Pita, o ratou o Jutasa vata kei ira na nona mata ilawalawa. Me lai cava? Me lai caka na veivesu. Qo na leqa qo. Na gauna ratou yaco kina o ratou Kecisemani, e cava cakava o Jisu? Lai masu. Veitalanoa vata kei Tamana. Na cava ratou cakava tiko na tisaipeli? Ratou masumasu tiko. Era ko keli? Moce. Oi, ratou moce tiko, ratou. Ratou masumasu tiko. Eki, e? Okay, na, but na moko mai Jisu raici ratou. Cava ratou cakava ratou? Ei, dou yadra, na moce ni cava caka tiko? Dou yadra vakatawa, qarauna da kece vei kemudou na ca. Me lako ga ko lai masu, moce ratou. Na gauna sa mai vesu kina o koya. Cava cakava o koya masu tiko? Ko veitalanoa tiko vata kei Tamana. Malumu tu ga o koya. E cava cakava ratou na moce tiko? Moce. Bera ni ratou dui gutuwa, bera ni ratou dui seba. Nona lade ga mai o Pita, lade vata sara toka mai nona isele. Rut! Daliga i cei? Daliga i Maliko. Rak! Rau veitalatala na daligana ya. E a gona na ivakaraitaki ni cava tiko o koya. Ni tukuni me masu, qai moce tiko. Tukuna gona me ratou masu. Masu tiko Jisu i vanua, sasaga tiko ratou i wai. Voleka na mataka, na ikava ni wase ni bogi, taubale mai o Jisu. Ratou qai nanuma ni dua na yalo, ratou qai kaikila. Wai! E? E a gona cakacaka ni cava? Moce. E cakacaka ni moce. O na raica na iVola Tabu, na veigauna kece masu o Jisu, moce ratou. Na gauna yacovi ratou kina dua na leqa, tobo mamaca tu ratou. A cava sa bai cakava tiko o Jisu nikua? Yalo Tabu masulaki keda tu na vutugu sega ni cavuti rawa. Cava cakava tiko o Jisu? Vakamamasu tiko o koya i kea, vakamamasu tiko ena vukudaru. Cava cakava tiko kedaru? Moce. Moce. Qarauna, kevaka daru moce, ya na vuna ni yaco e dua na ka, kedaru cava? Tobo sara ga o kedaru, yavavala. Cakacaka ni moce ya, sega ni da dau veitalanoa tiko vata kei na Kalou. E Saki? Okay. Sa qai kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, daramaka na nomu iseleiwau ki na kena taga. A cava? A bilo sa solia mai vei au ko Tamaqu, kau na sega beka niu gunuva ga? E yaloyalo ga ni tiko voli mai na lekutu ni a dulaki tiko e dua na bilo vei yalewa. Sa bole o Jisu me sa taura nodaru itutu. O Tamana sara ga e dulaka vua na bilo. Na bilo ka tiko kina na waigaga ni ka veika daru beitaki kina. Kevaka tu, kevaka dua na ka daru beitaki kina, lomaca. Biu toka ga gusi loma ya. Guilty se sega? O, so na tamata vinaka qo, sega ni dua tamata dau lomaca tiko qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Guilty. Okay. Okay. Tamata dau laba. Dau laba, raica ga e dua ca kina lomamu. Tamata dau laba. Guilty. Okay, so sega, vinaka vakalevu, so guilty. All right. Guilty. Awa, qo, dui vosa ga mai na vukuna. Dui vosa ga na vukuna, ko tukuna tiko ga ni vakaemeni, vakaemeni ga mai vei cei, baleti cei? Iko. Baleti iko, kua ni vakaemeni tiko baleta e so tale, kua ni vaqo, tiko vinaka, tiko vinaka vei cei ya? Vei iratou se tiko vinaka ga vei iko? E? Okay. Io vaqo, io tiko vinaka vei au, se kena dau o yau. Okay. Koya tou raica tiko, sa dulaki toka na bilo ya. Tamana sara ga e dulaka toka vua na bilo. O na tukuna tiko koya, Tamaqu, kevaka e rawarawa me kauta yani vei au. Na bilo ni cudru, koya vakayacora ni cudru tiko. E tawa tiko i loma. All right. Raica. Kolosa, tukuna vaqo ni sa cakava na ka kece ga ko koya, se ra tu mai lomalagi, se ra tu e vuravura, se ra rairai, se ra sega ni rairai. Era veitikotiko vakaturaga, se ra veimatanitu, se ra turaga sa liu, turaga kaukauwa, sa cakava na ka kece ga ko koya, ka me cava? Ka me nona tale ga. Raica qo, o koya tiko ga, koya bulia na vuravura, koya vota na kena iyaloyalo, sa cawiri tale mai qo koya, me mai taura tale na nodaru cava? Na nodaru itutu, ka cakacakataka na kedaru itutu. Qo na iyaloyalo koya da vakaraica tiko qori. Kila, vica na gauna tou a raica tiko mai na italanoa qo, e? Oti Atama. Okay, tou a toro tiko mai na siga ya na nodatou veitalanoa. Atama na imatai kei Atama na ikarua. O koya qo karua tiko mai na yalo sa vu ni bula. O koya na turaga, na kurios, supreme authority. Koya qo tou a raica tiko mai na siga ya. Okay, au vakacuruma lesu tale mai, me rawa ni tou raica tiko kina na veitalanoa tou vakatara koya tiko. Okay. A taura, karua ni Atama mai lomalagi. Lade mai o koya vakadua mai vei vuravura. Me sosomitaki Atama na imatai. Sa mai caka kina o koya me tamata bula. Okay? Me vaka ga vata kei koya na tamata ko tiko mai vei? Mai na were o Iteni. Tou na qai vakaraica ni bera tou tini. Okay. Iko na qai vakaraica na iyaloyalo qo. Ko na itotogi kei Atama na imatai. Ena vakatubura vei iko na kauvotavotoa kei na soni. Sa vakaiotaka kina o koya qo mai na kauvotavotoa kei na soni. Nona isala. So ra qai dau kaya tiko vaqo. O, e biuta o koya na itikotiko vakaturaga. Bolea o koya na cava? Na isala. Sega, o koya me cakacakataka tiko na cava? Na itotogi ga ko a solia o koya mai kei Atama. E? Ko qo tou a vakatara tiko mai na siga ya. Ko yavutaki tiko kina na noda qarava tiko na Kalou nikua. Me vaka sa lesi me mate vakadua ko ira na tamata. Ka me qai muri na siga ni cava? Ni siga ni lewa. Sa vakacabori vakadua tale ga vaka kina na Karisito me cudruvi. Ena vuku ni cava? Ni valavala ca ni lewe vuqa. A taura. Koya tiko va na bilo ya sa vakaiotaka koya me gunuva. Rogoca qai tukuna vaqo. Ena rairai mai vakarua ko koya ki vei ira sa waraki koya me ra bula. Ia cava? Ena sega ga me isoro. Ena sega ga me isoro. Okay, a sa dodonu me sa tukuna e dua na ka vei kedaru. Nona vakaiotaka o koya na sa gunuva na bilo ka tiko kina na nodaru beitaka kina ka kece daru sa cakava. Colata o koya i Kalivari, cakacakataka o koya na itotogi ya. Daru sa mai galala kina o kedaru. Okay. E tukuna o koya, ena sega ga me isoro. Na taro tou via taroga qo. Koya sa ciqoma na bilo mai Kecisemani, kauta vakadua i Kalivari. Na bilo ni nodaru beitaki. Na bilo ni veivuvutaki. Na bilo ni veicudruvi. Taro qo. I vei na bilo ya? Se tiko se sa yali? Rogoca. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, sa taura na itukutuku vinaka. Cava na itukutuku vinaka? The everlasting gospel. E sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu kei na veimataqali kei na dui vosavosa. A taura. Okay. Raica na vosa na gospel. Na gospel, lako mai dua na vosa na euangelion. Euangelion, au sega ni kila au sa vakamacalataka se dua tale vei iratou na kalasi au vakamacala vuli tiko kina. Na euangelion vaqo. Kevaka talai o Mela me cici, me kauta koya dua na itukutuku. E? Okay. Na gauna ga cici mai kina o Mela mai tukuna na itukutuku, soli sara vua e dua na cava? Dua na vakavinavinaka, gusu ni buru, na nona kau tukutuku. Yacana tiko na euangelion. Na kosipeli, ko tou veitalanoataka tiko. Qo na background ni cava? Ni gospel. Tou tukuna tiko dou gospel, qo na background ni gospel. Ko ra dau vakayagataka na gauna ya, qai kau mai me vosa vakayagataki kina. Okay. Dua tale na gauna sa baci cici mai o Mela. Sa baci cici vaka na itukutuku, sa toso tiko na gauna. Qai lako yani, sa sega wale ga ni vakavinavinaka na itukutuku. Sa cava? Sa cava? Qori. Sa tukuni sara ga vaqori. Na itukutuku ko e kau mai. Sa sega wale ga ni vakavinavinaka na itukutuku, sa itukutuku sara ga e kau mai na euangelion, na gospel. Qai toso tale dua na gauna. Qai laurai ga ni sa cici mai o koya na marathon runner, koya dau cici vaka na itukutuku. Sa tukuna o ratou, qori mai, qori mai na kosipeli. Sa kosipeli kina o koya ko e kauta na itukutuku. Sa qai tolu vakadua na ibalebale. Na gauna qai mai vakayagataki kina vakadua i muri. Dua, o messenger vakataki koya. Sega wale ga ni messenger, na message ko e kauta tiko mai o messenger. Vata kei na cava? Na reward e mai soli. Reward. Ena vuku ni good news, ni euangelion, ko e cicivaka tiko mai. O koya ko e cicivaka mai. Okay. Na gauna tou qai mai raica kina, qai mai basika na itukutuku kei Jisu, na itukutuku vinaka qo, ko tukuni sega ni oti rawa. Jesus Christ himself happens to be the messenger. Sega wale ga ni o koya, na itukutuku ni nona mai cava? Sucu, bula, mate, tucake tale, kei na nona lai masulaki keda, na message ya, that's the gospel. O koya na messenger, o koya na message, o koya tale ga na cava? Na reward ni cava na ilakolako qo. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata, me vaka na nodra cava? Ivalavala. A cava na isolisoli solia o koya vei ira? Na bula. O cei na bula? Jisu. O koya tiko ga. Koya tiko ga na nomu reward tale ni cava na ilakolako. Ni o drau taubale vata tiko, cakava na ka e tukuna o koya mo cakava. Ni cava na veitalanoa ya, o koya na nomu isolisoli tale, ka ni vakavinavinaka vei iko, o koya ga, koya na itaukei ga ni bula ya. Okay. Au sa nuitaka ni sa na via tou sirova mai dua na vanua. Okay, tou raica qo, okay, tukuna vaqo, me vunautaka o koya vei ira na sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, veimataqali kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Cava me tukuna? Tou rerevaka na Kalou, vakarokoroko vei koya, sa yaco na nona gauna me cava? Lewa. Me lewa. Dou na baci kacivi mai na ilawalawa qo me tarogi nomudou kisi. Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na ivurevure ni wai. Qo sa quote mai o koya mai na Lako Yani 20, me baleta na Siga Tabu. Keda sa na kila tiko ya. All right. Okay. Kavitu ni siga, siga ni vakacecegu i Jiova na nomudou Kalou. A tou taura na veitalanoa, keda da sa dau kila tiko mai na veitalanoa ni Siga Tabu. Okay. Tou toso e liu. Raica tikina e 8 ni Vakatakila 14. Sa dua tani tale na ikarua ni agilosi sa muri ka kaya, sa bale, sa bale ko Papiloni na koro levu, ena vuku ni sa vagunuvi ira kece ga na veimatanitu ena cava? Waini ni cudru ni nona cava? Dautagane. Dautagane. E beitaki na yalewa ena Tiko Voli Veilekutu wase e 5. E suspect kina o tagane ni cava o yalewa? Dautagane. Sa dautagane tiko, sa vaka e solia tani tale tiko o koya na lomana vua tale e dua. Na gauna qai basika mai kina na iyaloyalo ra lako tiko mai na ivola iVakatakila, e sega sara ga ni iyaloyalo vou. Qori na iyaloyalo ni veika kece ga e yaco tiko mai kea, e yaco wavolita tiko ga na vale tabu kei na vakarau ni veilewai, na veitalanoa e caka tiko kina. Okay, awa, awa, awa. Au kila so vei kemudou sa na taura rawa na vanua au sa via lai siro tiko kina qo. Okay. Sa muri rau na ikatolu ni agilosi ka kaya na domo levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko ki vua na manumanu kei na nona matakau, rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana, na cava na sotavi koya? Gunuva ko koya na waini. Na waini cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni cava? Nona cudru. Okay, au sa taro yani. Na bilo a gunuva o Jisu mai Kecisemani, ena nodaru a beitaki ni mata ni gauna bera lako koya i Kalivari. Sa yali na bilo ya se se tiko ga? Tiko ga. Na bilo se tiko ga. Naka Ravatu. Dabe vinaka sara tiko ga na bilo ya. Gauna qai lai basika mai kina i muri qo, sa vica? Sa rua. Sa vakavitutaki. Sega tale ga ni qai dilute taki na ka qo. Ni dau tukuni tiko me dilute taki, au nanuma tiko na nodratou mate na gauna mai Fulton. Mate kina e dua noqu friend, Sapele Kutimeni. Ko ratou na gone qo, ko ratou a basu dau, ko ratou gone ni Tuvalu, e. E tiko ratou curuma tiko na storeroom ni lab. Ratou butako sivirici tiko mai kea. Gunu, gunu. Qai dua na gauna ratou qai curu yani o ratou. Kevei kemuni na kila na Fulton makawa i Tailevu, e, lai cabe mai vaqo na chapel, a vale ni tagane. Na lab tiko i cake, i ra vaqo, dau tiko kina dua na vanua, e, ka vaka e dau matamata kaukamea tu. Sega ni kilai ni ratou sa dolava rawa tiko o ratou na matamata. Se dua vei ratou tiko kena ki. Curu tiko o ratou, ratou curuma tiko na storeroom ni lab, ratou qai koto tiko mai. Qai dua na siga ratou lako yani o ratou, sa maca na sivirici tiko. Ratou qai rai o ratou. Oi, dua ga toka qo na methanol. Vakaraica o ratou, oi, alcohol tale ga o koya, e, it's okay. Ratou gunu, ko na gunu qo, ko ratou veiqiqiti kina na lala qo. Qai ratou tukuna vanua e mai Korovou. Vei Mister Hedges, na principal ni gauna ya. Sa mate e dua, rua beka, io. Sa mataboko tiko o ratou na kena vo. Kevaka o vinakata me ratou bula na davo tiko qori, e sega tale e dua na ka eratou na bula rawa kina. Sega ni dua na wainimate tiko valenibula. Dua ga na ka rawa ni caka. Volia sara ga mai dua na whisky se dua na gin tiko qori, me ratou mai dry tale kina. Koya ga ya na dilute-taka na methanol ko tiko qori. Kevaka e sega, vakarautaka ga na kato ni mate me ratou vavodoki lesu na nodratou vanua. Tukuna ga Mister Hedges, au na ikava ni tabatamata Adventist noqu matavuvale. O yau na imatai ni tamata meu na volia na gin me ratou vagunuvi kina e wainimate, ke sega. Okay, ni ko qo e sega sara ga ni qai vakawai. Na bilo ni cudru qo e se tiko ga. Okay, rogoca qo. Sovaraki sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Okay? Ka qo ko na veitalanoa tou dau cakava tiko mai na ga. Mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau, Echad. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Na vosa oqo kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo me tiko ga ena lomamuni. Gumatua vakavulica vei ira na luvemuni, dau vosataka ni kemuni sa tiko ena nomuni vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Koya oqo ko qai lai butakoca mai na tevoro. Ka tukuna tiko vaqo na Kalou, mo ni vauca me ivakatakilakila ena ligamuni. Qo na cakacaka. Ia me ra vaka na iukuuku ena maliwa ni cava? Ni matamuni. Tara sara toka na idremu i cake qori. A taura? Na ka tiko e dremu, laurai na ka iko cakava. Okay. Ko na ivakatakilakila qo e ligamuni kei na idremuni, nona lako mai na tevoro, ko qai veisautaka. E tukuna vaqo o koya, volai e dua na ivakatakilakila na ligadra cava? Matau. Matau. Sa musu tale e dua na mawi. Matau ga. Se cava? Se yadredra. Na ivakatakilakila. Kena ibalebale, sega ni o qaravi koya na Kalou vakayalo ka vakaidina. Ko tukuna o Jisu, kevaka dou sa lomani au, cava cakava? Talairawarawa kei na noqu ivunau. Baleta ni sa ra gole tani tiko ira, lawakitaka na ka tevoro. Nanuma na tevoro sega ni rawa ni kauta mai na veibasai. Okay, sega ni rawa ni kauta mai na tevoro dua na ka veibasai sara ga, completely different. Totally the opposite. Sega, na tevoro na kauta mai o koya e dua na ka e resemblance ni ka dina, e counterfeit. Me rawa mada ga ni o raica ga ni vakadua, first glance, iko sa na kila ni cava. O sega, o koya ga qo. Raica qo. Qo na vanua o koya e lawakitaka kina o koya. Qito tiko ga na tevoro, o koya e qito tiko ga loma ni vola qo. Okay, rogoca, qai dola na wase 16. Rogoca e dua na domo levu mai na vale ni lotu, sa kaya vei iratou na agilosi e lewe vitu, dou lako ka sovaraka yani na bilo e vitu ni cudru ni Kalou ki vuravura. O cei tiko vuravura gona ya? Tamata. Matai ni bilo, vidikoso ca e rarawa sara. O ira era sa tu kina na ivakatakilakila manumanu, o ira vakarokoroko kina nona matakau. Bu, medra matai ni bilo. Cava sa tara? Karua ni bilo. E dra na wasawasa. Vaka na dra ni tamata mate. Mate na ka bula kece tu wasawasa. Bona kece ga na vanua. Katolu ni bilo. Dra na vurevure ni wai. Soli na dra me ra gunuva na vakadavea na nodra dra na parofita. Wili kina parofita koya o Jisu. Kava ni bilo, vakatakatai na matanisiga. Vakamaqesataki na tamata, vosacataka ira na Kalou. Era sega ni ra veivutuni. Sa cava, sa bera ga, bari sa so na katuba ni loloma. Kalima ni bilo, butobuto na itikotiko ni manumanu. Sa katia na yamedra na vuku ni nodra rarawa. Ikaono ni bilo, di na uciwai, e? Okay, raica, so vei keda na vakasama ka tiko qo, qo sega ni vakasama vou. Keda sa dau cava? Keda sa dau veitalanoa tiko na ka kece lutu ke, e? Okay. Qo na mate ca e vitu ko dau veitalanoataki tiko. Sa kalougata ko koya sa vakatawa, sa taura na nona isulu, de lako voli ka luvawale, ka rairai na nona cava? Luvawale. Luvawale mai na cava? Cava na nomu isulu ko mo taura dei tiko iko? Kalatia 3:27. Sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. Oi, kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Kena ibalebale na bula vaka-Jisu, veivosaki vaka-Jisu. Rai na rai nei Jisu, loloma na loloma nei Jisu. A taura. Okay. Koya qo mo wasei mai kina qo, lai wasei mai na lutu mai ni waicavata vaka na bibi ni dua na kava bisikete na gauna ya, e? Oi, lei, sa tu na vidikoso, sa qai katakata na siga. Kila cava dau cakava tiko keda na dauvunau? Vakarerei. Okay. E dau sigi sara via waste time vua na cava? Vua na mate ca. Na cava mo kua ni o mai vakatau nomu vakaio vei Jisu, ni o rerevaka na mate ca e kunei ka? Oi, leu sa rerevaka sara ga na vidikoso na tauvi au, io sa lai lotu. O lotu na dela nomu cava? Rere. O lotu tiko na dela nomu rere. Oi, leu sa maroroi na Siga Tabu, baleta sa rerevaka tiko na kena katakata na matanisiga. Tou qai sotava. Iko kua ni leqataka. Na cava mo leqataka? Iko. Iko leqataka ga na bilo sa ciqomi ena vukumu. Iko sa ciqoma ka marautaka na kena ciqomi na bilo ena vukumu na matai ni gauna se sega? Na cava iko sa cakava ena vuku ni ka a cakava o koya vei iko ena vukumu? Keda dau veitalanoataka tiko ni bula na tamata ena vuku ni cava? Vakabauta. Loloma wale ga keda vakabulai kina. Iko vakabauta na loloma ya. Dua na ka keda cakava kina? Sega. E isolisoli wale ga ni cava? Ni Kalou. Okay, sa ki rogoca. Vakatakila 22:12, cava e tukuna? Raica au sa lako kusarawa mai. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata me vaka na nodra cava? Valavala. Valavala, e cava ya? We are saved by faith. Iko vakabulai ena loloma i Karisito, iko ciqoma ena vuku ni nomu vakabauta. Ia na gauna iko mai veilewaitaki kina, iko veilewaitaki ena vuku ni nomu cava? Na vuku ni nomu cakacaka, na ka iko cakava. Na cava iko cakava ena vuku ni ka cakava o koya vei iko. Kemuni kila dua na sere dau lagalaga tiko vosota, e sere vakavuravura. E dua na qaqana vaka e doka kina e dua na, tukuna vaqo o koya, "Love me like I love you." Like I love you. Love me like I love you. Wei. O keda mada na veiwatini tiko qo. Na cava na idola vinaka taudua ni loloma iko solia vei kemu isa? Na loloma. Love back. Love back. Rosi, kua ni dredre tiko. Raici Rosi, dredre tiko. Tekivu nikua Rosi, solia na loloma vaka nomu lomani. Okay. E? Emeni. Nabuka. Au dau rogoci Nabuka nona Facebook. Nona vakavinavinaka o koya. Na loloma levu e lomani kina o koya mai vua na gone marama ni koro ni Kalou mai Cautata. Koya Miss Matera Vula mai dua na gauna. Ke me veisautaka o koya me Nabuka. Mai na M ki na N. E dau marautaka tiko o Kai, au raica nona vakacaucautaki nodratou na. Na ka levu cakava nodratou na. O yau rogoca na italanoa ya vosota Kai. Na gauna davo tiko kina o Kai, ni raica tiko Nabuka dabe tiko sara dua na tavale Ben. Vei kemuni na Kai, au rawa ni talanoataka se sega? Rabo. Okay. Ei, Ben, kua ni lewa iko, e lewa tiko mo koya. O cei vavia bositaki koya. Okay, qo, o ratou kevaka tu rogoca, kemuni a rogoca, so na gone vuli mai university, ko ra kama na box ni livaliva. Ko ra gunu tiko, ra mateni. Ra qai so kina dua na tautau ni uca. O Mister Nabuka dabe toka qo, ko e dua vei ira. Ni na raica tiko na vakamataililo tiko, ni raica dua na wa takoso tiko. Okay. Na gone yalewa qai lai qaravi koya tiko i valenibula, na dede ni gauna e davo tiko kina. Dua vei iratou na Miss Matairavula, dua na Miss Matairavula. Na gane i Ben. Ke o na lako ena nodratou vale, o na raica na nodrau vakarau ni veilomani. O na buka. Vaka me dau vaka me vakasama tiko na buka, e vosota kai kevaka au cala, ya na ka ga au dau lai vakaraica lotu. Au dau lako moce mai nodrau vale na, e? Okay, ke vu noqu kana. Via dolea lesu tale tiko kai na buka. Na loloma, a lomani koya kina o nodratou na. Ya na vuna kemuni raici na buka tiko kina nikua. E duri ni lotu tiko mai Nadi nikua. Au tukuna tiko o koya, na loloma, a lomani iratou koya kina o nodratou na. Ena gauna vavadreti tiko kina o koya. Ratou kaya ratou, kevaka me dua me a mate, me a mate koya dabe toqo na buka. Ena digiri ni kama koya yacovi koya. O na buka. Dolea lesu o koya na loloma, lomani koya kina ya. Au sega ni kaya qo kai ni ya na vunau mai lotu, e. Vaka mo muri yalewa mai loma, e. Sega, o sa raica na loloma ni Kalou ya, ni laurai vei nomudou na, koya muri mai kina o koya. Na ka e vakamosi yalo Josi, vasu. Ni o kila ni o na solia nomu loloma vua na turaga ni baravi qori kei Tailevu, qai sega ni vakalesua lesu na koya na loloma ya. E? Na vatu ga me qo. E, au lomani iko 100 na pasede. Na cava ratou tukuna me Savusavu? I love you full speed, no brake. Daidai. Ko no break, ko no break, ko no qori, ko lai daidai, io, ko lai coqa kina dua na ucu ni vatu i liu, e? Okay, rogoca. E sega ni dua na ka dau vakamosi yalo vakadua vua e dua na tamata. E raica koya na levu ni loloma e solia mai lomana. Lako tani o koya mai na nona gaunisala, qai sega ni raica koya ni sega ni vakalesui lesu vua na loloma koya loloma kina o koya. O cava nanuma ni na mositi koya na Kalou nikua? Au lomani iko with that everlasting love, that unconditional love. Going the second mile. Beitaki na vanua daru dodonu me daru beitaki kina. Vakaiotaka me a gunuva na bilo dodonu me daru a gunuva. Mate ena mate dodonu me daru a mate kina. Solia vei kedaru o koya na loloma ya me daru tu doudou kina o kedaru i matana. Qai raica o koya ni kedaru qai vakawalena na loloma ya. Dau tukuna na iVola Tabu ni veireguci ga na cava? Loloma. E veireguci ga na loloma. Sa qai tu cake na Kalou ena dua na yasana, sa qai rai mai o koya. Sa vei na loloma ya? Okay. Baleta ni o a sega ni ciqo, marautaka na noqu a ciqo na kemu itotogi ena imatai ni gauna. Okay. Gauna oqo, o sa na ciqo iko vakataki iko. Mai na bilo, sova. Agilosi, dou sova. Koya era veiwekani, au sega ni dau yaco mai noqu dau vunau na gauna veivakalotutaki, vakamacalataka na mate cavitu, au sega ni dau via mai vakaotia noqu gauna. Na vakamacalataka na sasa, na vaka, ke? Mai lai sa dra kece ga na katakata ni matanisiga. Ko na 30, vica qo, 30,000 se 30, io. Degrees Fahrenheit, na katakata ni matanisiga. Se 30 million beka, io. Me qai vakatakatataki vakavitu. A taura, e? Vakavitutaki na katakata ya. O, gauna mada ga o qai katakata tiko, okay. O, sa tu na bobo i ke, o vele i gunu wai, sa dra ga, sa qai katakata na matanisiga. Qai lutu mai na uca cevata, lutuki iko, o. A rogoca? Na cava na vuna me tou rerevaka tiko kina na mate ca ya? Dua na sere dau laga tiko na gone. Laiva na leqa rarawa me yaco mai. Au na sega ni cava? Au na sega ni taqaya. Baleta na cava? Ni sa? Ni sa tiko vata kei au. Tiko vata kei au o koya. Ke rogoca. Ya na vuna au emphasize taka tiko kina vakavica ena noda veitalanoa. Get to know him. Get to know the real gospel. Baleta kevaka e sega na nomu kalawa mo cakava e dua na ka, iko kalawa tiko mai na dela ni nomu rere. E nomu leqataka tiko iko kevaka o cakava qo, qo na ka na. Na ka iko mai cakava, iko mai cakava, mai dolea kina na loloma levu sa cakava na Kalou ena vukumu. Eda na sega ni vuturi, o na sega ni vakacauoca ni o kacivi ena dua na ka na isoqosoqo lotu. Soli vei iko e dua na ilesilesi mo qarava, na sega vakadua ni o kaya, ko mada, au sa complain, sega. A taura. Na gauna e sega ni cakava kina e dua E dua na ka iko nanuma o iko ni donu. Veicalati tiko mai na ka iko nanuma. Io sega ni o raica tiko na ka raica o koya. Ena sega ni ora kina na lomamu, iko na sega ni raici koya kina vakaca. Baleta iko cakava tiko ena dua tani na inaki ni ka iko cakava tiko ya. Na loloma. E lomani au kina o koya. Amen. Matailalai o raici Navi kina o koya. O, Navi. Sa raica au, isa, au sa donu meu sa leqa. Gauna au sa bula tiko nikua, au sa qai raica, oi, baleta o koya, qo na matailalai o dara o koya na vakaraici Navi mai. Au sa qai rai vaqo o yau, au sa qai raici Koli. Se o Manasa. E? Matailalai cava na dara o yau noqu vakaraici iratou na kena vo? Noqu matailalai ga, se o na dara matailalai o koya vakaraici mai kina na Kalou, raici au mai. Baleta ni ratou sega ni veitokoni ratou na tisaipeli, levu na gauna ratou veibale, levu na gauna ratou vakaulubale. E gole tani kina o koya mai na nona mission? Sega. Sega. Kevaka na isoqosoqo lotu so via toso, baleta ga ni ra sega ni raica. Kakua ni raici ira vakaca, era sa rawa ni ra sega ni raica na ka iko raica tiko. Sega ni kena ibalebale ya mo cava? Mo biuta mo toso. Lewe ni lotu, yalovinaka. Yadra. Kua ni vakarerei iko tiko qo, raica na vosa qo. Sa rogo dua na domo levu, sa caka oti. Sa rogo mai na domo levu, mai na vale ni cava? Lotu mai lomalagi, mai na itikotiko vakaturaga sa kaya sa caka oti. Na nodatou a raica kedatou na siga, o cei na vale ni lotu mai lomalagi? Jisu. Ai, na Kalou kaukauwa kei na Lami. A taura. O cei kena bete tiko? Jisu. O koya tiko ga. Kaci vakatale mai o koya na gauna ya, sa caka oti. Ei, kena ibalebale, na gauna qai sovaraki kina na bilo qo, dou qai cola kemudou na cava? Na vakalevu kemudou tiko qori. Vosota na vosa vakayagataka, vakalevu. Raica na vosa qo, na kena ga sovaraki kina. Kurukuru, livaliva, tavuki vakalevu na vanua, sega ni vaka kina mai na ivakatekivu ni nodra tiko e vuravura na tamata. Tavuki vakaukauwa vakalevu. Rogoca qo. Qori na iyaloyalo vata sara koya yaco mai vei? Yaco mai Saineai, na gauna kacivi ira mai kina na Kalou me ra mai qaravi koya. Sa kubou na ulunivanua taucoko ko Saineai, ni sa lako sobu ki delana ko Jiova ena buka waqa. Sa lako cake na kena kubou me vaka na kubou ni lovu levu. Sa yavavala vakalevu na ulunivanua. Cava na yavavala qo? Qo na tavuki ni vanua, ko na uneune ga ko veitalanoataki tiko qo. Okay, kurukuru, livaliva i sana qo. Kurukuru, livaliva mai sana. Domo ni davui, rogo sana qo. Raica na Roma wase 5, tikina e 8 kei na 9. Ia na Kalou sa vakatakila na nona cava? Nona loloma. Loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda i sosomi. Sosomi, me mai beitaki na vanua me daru beitaki kina, gunuva na ka me dodonu me daru gunuva, mate ena nodaru mate. Ni da sa tamata ca, ia ni da sa qai vakadonui ena vuku ni nona cava? Dra. Dra. Ena qai rawarawa cake me da vakabulai mai na cava? Cudru ena vukuna. Mai na cudru, o koya na cudru ya ena vukuna. Kena ibalebale, kua ni o leqataka. Rogoca ka qai tukuna o koya, raica au sa lako kusarawa mai. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua. Me vaka na nodra cava? Valavala. Na cava iko cakava ena vuku ni loloma levu a mai lomani iko kina o koya. Ko na ivalavala ya ena qai judge taki iko kina na Kalou. Na cava iko cakava mo via vakaraitaka kina ni ko lomani koya dina ena loloma a lomani kedaru kina. Na cava iko na kaya na siga ya? O io sa donu se o sobo. Cala tale. Qai cala qo, sa cava? Sa cala vakadua. Ya gona ra veiwekani, na bibi noda taubale vata kei na Kalou me rawa ni o raica iko na rai vakalou. Rogoca. Keimami na dauvunau dau matau tiko vei keimami qo. Kevaka au sa na wasea vei kemuni na mate ca e vitu, au na wasea na kena vakadomobula, na kena vakarerevaki. Mo biligi iko mo cava? Mo cakava e dua na digidigi. Nomu cici vei Jisu, iko sega ni cici ni o lomani koya. Iko cici tiko na dela nomu rere, dela nomu taqaya. Ua. Vola Tabu tukuna na loloma ya. A taura? Okay. Noqu masu me vukei iko na Kalou nikua. Se vanua cava iko duri tu kina. Na cava iko sa cakava tiko ena vuku ni loloma levu ni Kalou kei na bula. Koya oqo koya kaya kina o Paula. Au sa kurabui vakalevu, Kalatia 1:6, cici mai ya. Au sa kurabui sara ga vakalevu. Niu sa rogoca ni sa duatani tale tiko na cava? Na kosipeli. Au rogoca tiko na kemudou maliwa. Toro kevaka e dua tale vunautaka e dua na kosipeli. Sega ni vaka ko keitou vunautaka. Ke mani agilosi mada ga mai lomalagi, se dua na vei kemudou tiko qo, me cava? Me rusa na tamata ya. Rogoca vinaka. Na mate ca e vitu e sega ni cava? Koya e sega ni kosipeli. Koya na icavacava ga ni ka era na sotava na tamata. Ko ra biliga na cava? Ra biliga na kosipeli. Euangelion, the messenger himself, Jisu. O koya ga na message, o koya tale ga na cava? Na reward ni cava na ilakolako. Okay. Au sa noqu masu, okay, kemudou na Kalou, nomudou taubale. Yalovinaka Okaladi, vakadabera vakadodonu na nomu rai. Vakadabera vakadodonu. O ira qo vaka ga na jigsaw puzzle. O ira ta kana vo kece, they'll fall into place. Iko mo saga mo tuvana mo iko raica kina ni yaloyalo levu. Okay, kevaka e dua qai veitaroga dua na taro, qai taroga na yakavi ni mataka. Na nomu veitalanoa kina. Ni bera niu sa na vakamoce yani vakadua na yakavi ni mataka. Vaka dou kaya ratou qo, sa qai mai laga kina beka vei koya na sere ya. Tome ni vakarau meu gole, biu tu na yatu Solomone. E luluvu na lomadra ni ra sa vakamoce, sa na qai gole vakadua tu ko Tome. Sa qai sorovi kemuni mo lai moce, qai marautaka na nomuni veigauna ni bula na isoqosoqo lotu. Rogoca Okaladi, noqu masu nikua. Kakua ni vakaolena, kakua ni vakatawayagataka na loloma levu ni nona tu cake o koya. Me vakaiotaka o koya na bilo a dulaki vua. Au nuitaka ni sa matata na iyaloyalo ni vanua e lako mai kina na bilo ya. E sega ni yaco vakacalaka, sega ni cavuka tu ga mai gusuna. It was all part of the blueprint. Koya dabe tiko ya. Kena ibalebale, vakaraici Jisu ga, vakaraica na ka e yaco ke. Koya na qai leqataki koya. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou ena yakavi nikua. Au sa vakalesu lesu tale vei kemudou na veiliutaki. Noda soqoni ena yakavi nikua. There was a time I was lost, feeling lonely deep inside me. I was looking, I was searching, but the blindness filled my eyes. Crying out in the emptiness of my soul. Windswept desert, out in the cold, hoping that someone would hear me when I call. And in the quietness of my mind, I heard, I have loved you with an everlasting love. With love I've drawn you. I have loved you with an everlasting love. I will hold your hands today. There was a cross on a hill. Its shadow stretches throughout the years. There was a God. There was a man who was hanging there for you and me. Crying out in the emptiness of his soul. Windswept desert, out in the cold. From him words of healing brought rest to my soul. And in the quietness of my mind, I heard, I have with an everlasting love. I will hold your hands today. I have loved you with an everlasting love. With love, I've drawn you. I have loved you with an everlasting love. I will hold your hands today. I will hold your hands today. Vinaka, tou mada tou masu. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni loloma levu. Kemuni sa na sega ni sauma rawa. Sa na rawa ni dolei ga ni mai vakalesuya tale na loloma ga o ni lomani keimami kina. Sa na solia vei keimami na bolebole kei na qaqa. Keimami na sega ni leqataka na veika yaco tiko mai liu. Keimami na leqataka ga na nikua, ni neimami taubale vata kei kemuni. Au masu ena vukudra na veitacini keimami sema tiko nikua. Ni taura na nodra bula na Kalou, ni tauri ira vagumatua, ni tauri ira vakaukauwa, mo ni tauri ira vakadua. Vinaka vakalevu nomuni vosa vei keimami nikua, vinaka vakalevu na digidigi era sa na digitaka me raravi vei kemuni ka nuitaki kemuni ena ilakolako oqo. Ni qai tugana na nomuni vosa ki na loma i keimami. Cina kina vei keimami ka rarama kina neimami gaunisala. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu na itukutuku, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Au sa via taura na tikina ni gauna oqo mo na gusudra na turaga na italatala kei ratou na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo o Okaladi vaviti, me tauca na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka sara vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna. Vei kemudou na vatavata kece o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, sa vakavinavinakataki na nomuni sema tiko mai vata kei keitou. Vakavinavinakataki na vulagi dokai, qasenivuli Navi, na wasea tiko na nomuni na itukutuku mai vua na Kalou vei keimami. Sa vakavinavinakataki vakalevu mai na nomuni tiko na kalougata, na nomuni matavuvale kei na nomuni na veiqaravi tiko ena veisiga mai muri. Sa vakavinavinaka tale tiko ga vua na vuvale vakaitalatala ni soli tiko na galala na loma ni vatavata oqo me yaco tiko kina na veiqaravi ena loma ni vica vata na macawa sa oti. Sa vakavinavinaka vakalevu tiko yani. Kemudou na lewe ni soqosoqo lotu, soli tiko na gauna vei meda mai vakarorogo tiko kina ka da vuli tiko kina na vosa ni Kalou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai Viti, vinaka vakalevu sara mai na veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko mai na veimatavata kece sara. Sa taura tiko na gauna vinaka qo me vakavinavinaka vei kemuni. Ka me na kalougata tiko na noda veiaua sa tu mai liu me yacova na siga ni mataka ni da na veiqaravi tiko ena nona Siga Tabu na Kalou. Ni kalougata tiko, ni bulabula vinaka tiko me yacova tale na noda veirogoci domo na gauna ka tarava. Ni vakacegu toka. Vinaka vakalevu. Vinaka. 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 Vinaka.